Ẹdo hia, Ẹdo hia, Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Wa bọ owiẹ o, wa bọ avan o, wa bọ ota o, dọmwadẹ ẹvbo, dọmwadẹ ẹvbo ne dọmwadẹ ẹvbo ye vbene ẹghẹ khare. Itu uwa hia o, avbe ekpọnmwẹ Osa vbe do sẹ ẹdẹ nẹ, ẹhẹn, ma vbe do vbe ọghe Ẹdo, ma vbe do zẹ unu Ẹdo, ma vbe do gbẹn Ẹdo ne ẹvbo mwa. Uyọ Osanobua o. Itu okpia, itu okhuo, ọ ya fẹ ne ma rere, ne ọ vbe rre nẹ, a mu okun na tie iran rre o, wẹ iran khama iran ma vbe rhie ikpian obọ ne ogie yọ, wẹ ọghe Ẹdo na ru na, ọ vbe ye ma mwa, ọ vbe ye ma mwa. Ẹhẹn. Ọmọ ọkpa ẹkan ọre tota vba, ẹbu ọghe eni wanrẹn, wa bọ khian o. Iho mwa ni ma gba ru, ya ma he sẹ emwa vbọ zẹ, wẹ na ye vberriọ hẹ, ya ye emwi hia ma o, ya ye uwa dẹghe mwẹ. Ẹhẹn. Ọ gia rhie erhunmwu gie Osa, Osa ne udazi ne a ya suẹn ọnrẹn vbe ọghe ẹdẹ nẹ. Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Oghoduwa ne ogie! Ma kpọnmwẹ uẹ o, ma rhorho uẹ o, rhunmwuda wẹ Osanobua. Emwikemwi rọ ne ọ vba wẹ ne Osa ọre Oduwa ma wẹ te ọ gha sẹ ruẹ. Ruẹ ẹse, ruẹ ẹse, ruẹ ẹse. Wẹ ọ yan agbọn, wẹ ọ yan ẹrinmwi, wẹ ọ to mwẹ ọmwa, wẹ ọ rhie iyobọ ne ọmwa, wẹ ọ fiangbe emwa, wẹ ọ rhie ẹsọhẹ ne ọmwa. Vbene a do ya sẹ emwa na, Osanobua, ọ wẹ nọ. Wẹ ọmọ hẹn, wẹ ofomwẹ. Ma kpọnmwẹ ye do nẹ vbe evba, ẹ i ma do ru, ẹ i ma do gbẹn, ẹ i ma do zẹ vbe emwa na ẹdẹnẹrẹ. La owo ne u fiangbe iwinna ne ima winna vbe eni ruẹn, ne ọghọ ruẹ rhie egbe ma, ne uyi ruẹ rhie egbe ma vbe ẹdagbọn ima hia fẹẹrẹ. Emwi ne ima vbe ru ẹre ọ vbe gie ima ya vbe yin agbọn ne ọ maa. Agbọn ne ọ maa na ya so ni da wẹ ne Osanobua. Lahọ deba mwẹ o, sivbi ẹvbo mwa rre, eso ma i vbe rre vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre, lahọ kie odẹ ne iran ne iran ya rre. Ne ma rre yeye vbe kie odẹ ne iran ne iran ya rre. Lahọ wo ẹgie gbe ọvo rhia iwinna mwa, ẹgie ọvo rhia iwinna mwa, wẹ ọ yan ya fẹ Osanobua. Emwi adẹrẹ fiangbe o, la mudia ke emwa o. Eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua. Isẹ, isẹ, isẹ. Wa wẹ isẹ o, isẹ. Ẹhẹn, vbene I ka tama, wa mu okun ne uwa tie ivbi Ẹdo hia fẹ ne iran vbe gha dee rre odeba mwa, a vbe rhie ikpian obọ ne ogie vbe yọ. Ẹhẹn, iran ni kẹ ma ye vbe rre o. Ẹhẹn, vbe a ya ru ẹre na, emwi ne a ru ẹre na, a ka vbe ru dede ẹre nọ, ọ ma he gba fo. Eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ ughughan, wẹ zẹ enọ gba ẹvbo. Eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ ughughan, wẹ zẹ enọ gba ẹvbo. Eni Ẹdo, a i rhie ẹre ladian, a i gbẹn odẹ ughughan, gbẹn sẹ ọre sẹ eha, gbẹn sẹ ọre sẹ enẹ. Wẹ i ka obọ zian aro yọ rhunmwuda ẹghẹ ẹre, ẹhẹn, ne u ghe nọ gba ẹvbo, ẹhẹn, ne uwẹ ya yọ gba ẹvbo, u rhie obọ yọ. Uwa gba ona ne ọ rrọọ, ula ne ọ rrọọ, u gbẹn yọ, na tie ulaba, uwa gbẹn yọ. Ẹhẹn, ma i vbe ghẹ de ọgba, deba ne ima khare. Ẹhẹn, erriọ nọ o, a vbe eni Ẹdo ne ima ka gbẹn nẹ, efiọ wẹ, a vbe gu yọ, vbọ nian, de vbe de efiọ ma, de ma vbe de efiọ ne ima vbe kha wẹ ọ ya ye ọgba, wẹ i vbe rhie, de u ma vbe ho ne u rhie, ọ vbe sẹ a vbe rriọ. Ọhọn nian, ọmwa ne ọ rẹn emwi ya nọ o. Ẹhẹn. Who is watching this program? We are doing Edo program, writing Edo names correctly is what we are doing. So, okay. So this is a forum. It's a forum for the Edo gathering. Edo gathering. Edo Ibota. It's called Ibota, Edo Moli Folklore Gathering. Here we come to learn Edo language. Okay, what we are doing now is writing Edo names correctly. Okay, Edo names correct. Edo names can be written in different versions. So when we write them out, we make selection of the ones we believe are correctly spelled. Okay, the ones we believe are correctly spelled. We don't want our children to write our names incorrectly. So our fathers' names or our mothers' names are difficult to spell. That's why we are taking time to correct them. But they may appear in the different version from the one you know. Okay, it's up to you to accept our suggestion or to reject it. Writing Edo names correctly. Thank you. You're all welcome. Wa tie iran ni ke hia rre o, ẹhẹn, isẹn eso rre o. Ẹse ozigbo, ọbokhian o. Abusọmwa, ọbokhian o. Wa bokhian, wa bokhian, a suẹn o. Eni wa rre owa, wa ye ne otota vba, wa bokhian. Wa bokhian, a vbe sobọ ye egbe nọ, ma nọ nọ rhiẹnrhiẹn nọ o, uyọ Osanobua. Eni Ẹdo nọ o, a gbẹn nọ, a vbe a te emwi ne a ya kha, de ima ọnrẹn. Ugbẹn so, eso wa di emwi ne ima ma rẹn emwi ne a ya kha. Ọhọn, okay. Uwa gba ẹre. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Uwa gba ẹre. Ko, eni Ẹdo nọ o. Uwa gba ẹre. Uwa gba ẹre. Ọkpa kan mẹ ya yi ighe ọgba ẹvbo. Dọkpa ne uwẹ ya yi ighe ọgba ẹvbo. Uwa gba ẹre, vbe a yọ ni khare, uwa. Ọnii ẹfe ne Osanobua mu ne ọmwa ke ẹrinmwi rre, ọnii uwa. Ẹhẹn. Ẹhẹn. A gha mu ẹke ẹrinmwi rre, ya na yin iran agbọn. Ugbẹn so, ọ i de ziẹn. Uwa ni ne Osanobua ya wọ ọmwa, ọ i de ziẹn ne ọmwa. Ẹhẹn. Erha ima biẹ ọmọ, iye ima biẹ ọmọ, iran vbe hẹ uwa gbe ọe. A yọ ni kha wẹ ọmọ na biẹ na, uwa ne Osanobua mu ne iran, ọ gbe ọe. A de ziẹn. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ẹ ghi fafa, ẹ ghi tẹ. Ẹmwata nọ o, uwa gha vbe gbe ọnii ma o, isẹ. Ọ khian o, goi owo, ọ khian o eva, ọ khian o eha, goi gọ. Ẹmwata, uwa te ọ gha gbe ọnii ma o, isẹ. Mẹ ye obọ yi vbe ọre ne ukpogieva. Ukpogieva mẹ ye obọ yi. U wi a, gbi ọ ẹ, uwa gbe ọe, uwa gbe ọe. Ọhọn dia, uwa ọ gbe ọe, ọ de ziẹn, vbene Osanobua ya rhie ẹre ne ima. Erriọ nọ o, avbe iyọmwa ima gba ro, a i deba mwẹ vbọ. Ẹhẹn, ẹse ozigbo, ọ gbe ẹe. Ẹhẹn, abusọmwa, ọ gbe ẹe. Na eva ni wa ye obọ ba mwẹ, a gia kpe obọ ne iran o. Uwa, ọ uwa te ọ gha vbe gbe o, isẹ. Ẹdo nẹ vbe mwa. Evbe de o, ọna, ọ si eha ne agbọn yi. Uwẹn su yi, wa ta. Ko. Uwẹn su yi. Uwẹn su yi. Eni Ẹdo nọ vbe a ya kha. Oko. Uwẹn su yi. Vbe a ya kha, uwẹn, vbe uwẹn? Ẹhẹn. Uwẹn. Ọre emwi ne Osanobua ya ye ọmwa ne ọ rre uwu egbe ọmwa, ọ rre uwu ekhọe, ọ rre uwu orhiọn, uwẹn. Uwẹn ọ gberra ẹtin, uwẹn ọ gberra iwegbe, uwẹn ọ gberra iwobọ. Uwu Osanobua ya ye ọmwa, uwẹn. Kẹ, oko. Ẹdẹ uwẹn, ọ sẹ uyi, uyi na ọghọ na rhie ne ọmwa uyi, uwẹn sẹ ọnii, ọ sẹ, ọ vbe ba wegbe ba, ọ vbe kọnkọn ba uyi. Uwẹn su yi. Yo. Eha, vbene a ya tie ẹre, vbene a ya ta, eha mẹ ya ye ọgba. Mẹ ya ye ọgba vbe enu rhirhi gbọn ghe vbe eha na, mẹ ya ye vbe ima o. Ẹhẹn. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, Goi enẹ, goi isẹn, goi ọkhian, gọ. Uwẹn sẹ uyi. Emwa eso vbe ta o, ọ vbe ta obọ uwẹn wẹ, uwẹn ọ sẹ uyi. Ẹhẹn, uwẹn ọ sẹ uyi. Oko, ughẹ eha na ne imẹ ya yọ gba vbọ. Nokaro, U, W, Ẹ, N, S, U, Y, I, uwẹn sẹ uyi. Uwẹn sẹ uyi. Ne ukpogieva. U, W, Ẹ, N, S, U, Y, I. Uwẹn sẹ uyi. Uwẹn sẹ uyi. Oko, ne ukpogieha. U, W, Ẹ, N, S, Ẹ, U, Y, I. Uwẹn sẹ uyi. Uwẹn sẹ uyi. Eha ni, vbene imẹ ya ye, wa gbẹn iran gba. Ne ukpogiẹnẹ ne ọ rrọọ, mẹ ma rriọ ni ghẹ. Ne ukpogiẹnẹ na, U, W, Ẹ, S, U, Y, uwẹ sẹ uyi, uwẹ sẹ uyi, uwẹ, uwẹ, uwẹn, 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 uwẹ sẹ uyi, ẹ o. Ẹ ma na rriọ ni, ẹ ma na rriọ ni. Okay, a i deba mwẹ. One, two, three. Owo ukpogieva kugia. Okay. Ẹsozigbo, ọgbọkpa vbọ. Abusama, ọgbọkpa vbọ. Abusama, avbe gbọ vbe vbọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ẹsozigbo, one, two. Ọgbeva vbọ. Ọgbeva vbọ. Idemudia Osazẹ, ne ukpogiẹnẹ ni ọ ma gba. Ọ do ya uwẹ sẹ uyi uwẹ, ẹ u uwẹn, ẹhẹn, Osanobua yọ ọmwa, uwẹn, ẹrhiọn, ẹwaẹn, irẹnmwi, iwegbe, uwẹn. A ya odẹghẹ o, sokpan ọ rre uwu egbe ọmwa na agbọn. Ẹhẹn, ẹmwẹ ya yi ghẹ. Ne ukpogiẹnẹ ni ọ ma ta uwẹn, uwẹ, uwẹ sẹ uyi. Ẹhẹn. So, wa ne vbe ye obọ ba mwẹ, wa wẹ so, ọ dia kpe obọ ni vbe Ẹdo. Isiẹgua, ẹhẹn, ọta, Osazẹ Demudia, ọbokhian o, ọbokhian, ma rre ru ọbokhian. Wẹ so na dee, kọ. Ọ vbe he, eni Ẹdo na, ọ rherhe gbe. Ughegbe! Ẹhẹn. Eni Ẹdo na ye usuẹn, ẹ a ye na. Vbene a gbọn hẹ, vbene a tie ẹre hẹ. Ughegbe! Oko, a vbe tie ovbi Ẹdo, ughegbe, erriọ wa nọ, eni Ẹdo nọ. Iye, wẹ ma he họn dẹ, ẹ o, ma he họn. Ughegbe, iye eha agbọn ye. Vbene a ya gbọn eva mẹ ya ye ọgba ẹvbo. Ughegbe, ughegbe, ughegbe ọre ewanna wanna ne a ya ghe egbe ọmwa. Ẹhẹn. Ewanna wanna ne ọ fi wanna wanna ne a ya ghe egbe ọmwa. Ẹhẹn, emwi ibu ne Osanobua yi, ẹni ta. Ne a ya ghe egbe ọmwa. A gha mu ẹn ye odaro, a gha dẹghe egbe ọmwa vbe uwẹ. Oko! Ughegbe, vbe a i gu tie ọmọ ughegbe, a gu tie ọmọ ughegbe ọre wẹ, avbe erha mwa ye emwa iran gha biẹ, iran vbe wẹ ọmọ na ihẹ ughegbe, ọnii rhie ma wẹ, ọmọ na, ima ya ghe egbe ima. Oko! Ọmọ na, ima ya ghe egbe ima. Ẹhẹn. Vbene ima deziẹn hẹ, ẹhẹn. Vbene ima mose hẹ, a dẹghe vbe egbe ọmọ na, ẹhẹn. Uyi nọ ne ima gbe, a dẹghe vbe egbe ọmọ na, ẹhẹn. Ba miẹn, vbene ima wo hẹ, a dẹghe vbe egbe ọmọ na, ẹhẹn. Ughegbe. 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 Eva mẹ ya ye ọgba ẹvbo. Ọ khian o, ọ khian o, ọ khian o, owo, ọ khian o, ọ khian o, eva, ọ khian o, ọ khian o, eha, enẹ, isẹn, going down. Ughegbe. Emọ ne ima biẹlẹ, ọ ughegbe ne a ya ghe ima, ẹmwata. Ughegbe ima ya dẹghe egbe ima, erriọ wa gele nọ. Vbene emọ ni mose hẹ, vbene iran wo obọ hẹ, uyinmwẹ ne ọ ma ne iran mwẹ, ẹmwẹ ne ọ ma ne ọ ku ne iran ladian, vbene a ke iran mose hẹ. Oko! Emọ ni ughegbe, eva mẹ ye obọ ye vbọ o, ne okaro vbene ukpogieva, ughẹ o, okaro, U ghi egbe e, ughegbe. Ẹhẹn. Ughegbe. Ukpogieva, na gha re ọna. U ghi e, egbe e, ughegbe, ughegbe. Ma dẹghẹ, oko. Ughegbe, eyo, ughegbe, eyo, eyo, ughegbe, eyo, ughegbe. Ah, eni ba suẹ, avbe eni wa suẹ ẹghẹ ma na rhie ibiẹka. Ẹmwata. Ọmwa na nọ okhuo ni nini, ni obọ nẹ. A ye okpe ni, ẹ i wa mwẹ. Oko, a i deba mwẹ 1 and 2. Ẹhẹ, 1 and 2. A i deba mwẹ. Abusama, ọ wẹ number 3. Ẹ o ra hi na do rhie okiekie na. Ha? Ẹhẹn, ebo emwi ni. Ẹhẹn, ma rhie ọghe ebo. Ebo ọ emwi ni, a si ma ma na rhie ọnii. Ẹhẹn. A rhie ọre, Esozigbo ọgbẹe. Hey! Oko mwẹ. Abusama ọgbẹe. Esozigbo ọgbeva vbọ, 1 and 2. Ẹhẹn, ne ukpogiẹ nẹ ni, ukpogiẹ nẹ rre emwa na, ẹrọ na. Demudia Sazẹ, ukpogiẹ nẹ ẹrọ na, oko. Iye, emwi ne ima gbẹn, wa ghe te Uyẹngbe Madagua ne ọ vbe fi ẹe werriẹ, ọ vbe fi ẹe werriẹ odaro uwa vbe odọ a. Rhunmwuda ne ukpogiẹ nẹ rre emwa, uhunmwu nian, Osazẹ, ne ukpogiẹ nẹ ne ugbẹn ẹ rre emwa. Wa ghe Madagua na, ọ vbe fi ẹe werriẹ, rhunmwuda ọ filo emwi werriẹ, ya ye do gbẹn emwi ye, so yọ, ọ vbe fi ẹe werriẹ, ọ vbe ye ebo gbọn emwi ughan ne ma dẹdẹ ta yeye. Wa ye o, Madagua na, ne ima ya winna na, ọ filo emwi werriẹ o. Ne iran tie ẹre AI, ọ ye vbene ọ khin. Ẹhẹn, I ma gbẹn vberriọ o. Ẹhẹn, ne ukpogiẹ nẹ Osazẹ, ẹ rre ọghe imẹ na. Imẹ na rre owẹ hẹ. Okay. Esozigbo, ọgbẹe, ọgbeva. O, wa ghe na keke ru na, eban, eban do sọ. Esozigbo ọgbeva, Abusama ọgbeva. Demudia Sazẹ, ọgbe ne ọ ka vbọ, ne ukpogiẹ eha ni ọ ma gba, ne ukpogiẹ eha ma gba rhunmwuda ebo ọ rhie ọnii ye emwi, ẹ i ma nẹ do. Hua, ẹhẹn. Wa hia dẹghe mwẹ, ebo do dẹghe ẹre o. Ne ukpogiẹ nẹ rọ, okay. So, wa ha ne uwa vbe gbẹn, wa gbẹn ẹse o, wa be wa ro, ọ dia kpobọ ne iran eha. Ughegbe, ah, ughegbe, ẹmwata. Ọ vbe dee o, eni Ẹdo nọ, eni Ẹdo nọ o. Ukioya, ẹmwata. Ukioya, iye ne agbọn yi. Iye ne agbọn yi na, eva mẹ ya yi agbẹn sẹ vbọ. Eva, ẹ mẹ ya yi agbẹn sẹ vbọ. Ukioya. Ba ghi tie Ukioya. Ẹhẹn. Ẹhẹn, a rre agbọn na. Ugbẹn so, emwi eso ghi ya rrọọ ne a ma sẹtin ru, ne obọ ọmwa ma gba. Ne a mwẹ eni oya. Oko, emwi eso rrọọ ne a sẹtin ru, ne obọ ọmwa ma gba, ugbẹn so a i mwẹ ọnrẹn, eni oya. Evba ẹmwẹ oya, ẹhẹn. U te aro ne uwẹ, but obọ ma gba ẹre. Ho! Ọ do khian oya, ọ do khian ogiẹ. Oh, wẹ ibiọmọ, avbe erha ima ghe ibiọmọ, iran wẹ ọmọ na, ọ do kie oya ne irẹn, ọ na ru kie oya. Ẹhẹn, oya ni ọ do fo. Wa ghe ọmọ na, ọ do wu obọ. Ẹhẹn, emwi ne erha ma sẹtin ru, rẹn vbe do ruẹ. Ẹhẹn, wa ghe ọmọ na, ọ do gha mose. A te wẹ, iran mose vbe ẹgbẹ. Ọmọ na i mose nian, ọ do kie oya ni. Ẹhẹn, wa ghe ọmọ na, ọ do fe. De erha vbe iye ma te ka fe, rẹn ghẹ i fe, ọ do kie oya ni. Ẹhẹn, ọmọ na kie oya. Ko, ukpeni nọ. Iye ne agbọn ye, iye ne agbọn ye, eva mẹ ya ye ọgba vbọ. Ọ khian o owo, ọ khian o eva, ọ khian ru eha, ọ khian ru enẹ, ọ khian ru isẹn. Going, going, gone. Uki oya. Osanobua ne ọ gie ima biẹ ọmọ ne uki oya. Isẹ. Emọ ne ima gha biẹ te ọ gha kie oya ne ima o, isẹ. Ẹhẹ. A ghẹ o. Mẹ ya yi ọgba vbọ, nukpa, ne okaro vbe ne ukpogieva. Ne okaro vbe ne ukpogieva, imẹ ya yi ọgba vbọ, vbene a ya gbọn. Ẹhẹ, ghẹ o. Ne okaro. U K I O Y A. Uki oya. Uki oya. Ne ukpogieva. U K I E O Y A. Uki oya. Uki oya. Eva ni mẹ ya yi ọgba gba. Ne eva ni kẹ ma yi ọgba. Ẹhẹn, a i deba mwẹ. One and two, a i deba mwẹ. Humphrey Igbinosa, ọbokhian o, Humphrey. Ọgbe eva, ọgbe eva. Abusamwa, ọgbe ọkpa vbọ. Ne ukpogieva. Ne ukpogieva, ọni ma gba rhunmwuda wẹ, sorry o. Abusamwa, two and three. Ẹhẹn, uki oya, two, uki oya, ọgba. Ne ukpogieha, ọre ukhi oya, ukhi oya, khi, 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 ukhi oya. Ẹ o, ẹ te ukhi oya. Ọ do kie ẹre, kie ẹre, rẹn egbe erha vbe iye rre. Ọ do kie oya ne erha vbe iye. Ẹhẹn, rhunmwuda ọnii, ukhi oya, ẹ ọ khie oya o. Ẹhẹn, evba ni ọ si ọna ma na gba. A i vbe rre evbare. Usazẹ, one and three. Ne okaro rrọọ gba, Usazẹ. Ne ukpogieha ni, ẹ khie oya. Ẹ o, ẹ te khie oya. Ẹ do khie oya nọ, ọ do kie ẹre, kie ẹre ne ọmwa. Ẹhẹn, do kie ẹre hin ọmwa gbe rre, kie ẹre hin ọmwa uhunmwu rre. Ẹhẹn. Okay. Sozigbo, number two. Ọgbẹe, uki oya. Ẹhẹn. By the way, ẹvbo ọvbehe vbene avbe esan ye agbọn eso, Ẹdo nọ ta vbe afẹ ma avbe iran ne ọ zẹ unu Ẹdo. Iran ẹtin gbe ukhi oya na o, ukhi oya, ne ukpogieha ni, ukhi oya, ukhi oya, ukhi oya. Mẹ, I wa yayi vberriọ, iran ẹtin gbọn iran vberriọ. Esozigbo, ne okaro vbe ne ukpogieva, ọ gbele eva, gbele eva, erha ima ya dẹghẹ o. Ẹhẹn. Akpobọ ni vbiẹ do. Isiẹgua e. Yo, ọkpa na ye kẹ, a wa fo nẹ banbanna, banbanna, banbanna. Ọkpa na ye kẹ o. Umọbiẹ. Okay, o, ẹ wa ta. Eban sọ ye wẹ nọkhua. Umọbiẹ, ẹ wa ta. Iye ne agbọn yi, ọkpa ẹkan ọgba vbọ. Iye ne agbọn yi, ọkpa ẹkan ọgba vbọ. Umọbiẹ, vbe ọ ghi Umọbiẹ? Umọbiẹ, avbe iye ima ne ọ wa biẹ ẹghẹ nẹdẹ, ọ wa biẹlẹ okpokpo, ọ ya biẹlẹ. Vbene Osanobua ya wẹ, vbene Osanobua ya yẹ, vbene Osanobua ya rhie nẹ, ọ ya biẹlẹ. Ko! Ukpo ọ ya biẹlẹ, ọmọ ne ọ wa biẹlẹ vberriọ, ọ vbe a rhie vbene Osanobua rhie nẹ, ọ vbe a gu ẹdia, eni Umọbiẹ. Ẹmwata, ọ biẹ ọmọ okpia, ẹhẹn, ọ biẹ ọmọ okhuo, ẹhẹn, ọ biẹ iviẹn eva, ẹhẹn, ọ biẹ iviẹn eha, ẹhẹn. Umọbiẹ. Oko. Ivbi erha na, ivbi erha nia, iran i ho ne ọ bun. Ẹhẹn. Ọ dia ye ivbi erha ye, eyọ ya ye, ivbi erha na miẹn na, a i rẹn obọ ne iran mu ghe, ẹ o. Ọmwa obọ ne iran mu ghe iyore. Ẹgha vbe erha mwa ye emwa, iran gha biẹlẹ, erriọ nọ, ẹguae vuọn ọba ghọghọ ye, erriọ wa nọ. Ọ khẹke ne ivbi Ẹdo vbe gha biẹlẹ o, wẹ ne ivbi Ẹdo vbe koko yọ ne iran gha biẹlẹ, erriọ wa nọ. Ẹvbo vbe do bun sẹ ma, oko. Emwi ne a ya koko iran, Osanobua vbe rhie ẹre, erriọ wa nọ. Evbare ne ọ si ma re, ọ vbe si ma na fian ne emọ, erriọ wa nọ. A i gie ohan mu uwa, ọ na gha biẹlẹ. Ẹhẹn. Egbe ne ọ ma na mudia agbọn, a ya suẹn a biẹlẹ. Ẹhẹn. Ẹ ghi gba ma ni, a wa ya biẹlẹ. Ẹhẹn. Ẹghẹ na do khian ọma ni a ke do kpaka, kpaka, kpaka. Kpaka, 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 a gha gualọ ọmọ, a gha gualọ ọmọ. Ẹo, ẹo. Ẹghẹ ne wa ya i khian di, i zọ de ni sọguọ, sọguọ, sọguọ. Ọ okpia khin o, ọ okhuo khin o, sọguọ, sọguọ, sọguọ. Ẹghẹ ne a suẹn a biẹlẹ. Ẹghẹ ne Osanobua wẹ ne a ya biẹlẹ. Ewẹn ya ye gọdọgọdọ vbe udu. Ẹhẹn. Wa biẹlẹ vbe ẹghẹ ni. Do a ye esuku, a ye miẹn yo, esuku lẹ. Do a do ẹki, ẹki na do ẹlẹ. Wẹ ka biẹlẹ nẹ. Rhunmwuda ye otọ, kpokpo. Okaro, eva, ukpogi eva, ukpogi a, ukpogi enẹ, ukpogi isẹn, ukpogi ehan, ukpogi ihiọn, ukpogi ẹrẹn, ukpogi ihin, ukpogi igbe. Erriọ wa nọ. U mọ biẹ, ọ khian ro owo, ọ khian ro eva, ọ khian ro eha, ọ khian ro enẹ, ọ khian ro isẹn, going gone. U mọ biẹ. Eni nọ, wa tie ẹre eni, a na khun eni, ọ mwẹ vbene a ya ta hẹ. Ọna, eni na kha, eni hia ọkpa, ẹ odẹ ọkpa a la tie eni hia, erriọ nọ. Ọnọna na, ne okaro ni ọ wa gba vbọ. U mi ọ bi i ẹ, u mọ biẹ. U mọ biẹ, ko ne ọ biẹlẹ kpokpo. U mọ biẹ. A tie eni, erriọ wa vbe ta sẹ, u mọ biẹ. Ẹ vbe gia si tan, u mọ biẹ. Ẹ o. Ọhọ na, ẹ gia si tan. U mọ biẹ, ẹ wa fo, ẹ ya tie ọmwa. Ẹ u mọ biẹ. Emwi ọ vbe rre ne ọ gia si tan vbe otọ, ọnii ugha, ọnọna ẹ gia si tan vbe otọ. U mọ biẹ. U mọ biẹ. Ọhọ na. U mi ọ bi i ẹ, u mọ biẹ. A i deba mwẹ. Number one ni wa nọ. A i deba mwẹ. Ọ fi Igbinosa ọgbẹe. Demu ya sa zẹ ọgbọkpa vbọ. Number one ni wa nọ. Ne ukpogi nẹ ni, u mọ biẹ. A tie ọmwa ni, ẹ gia ta vberriọ. U mọ biẹ. U mọ biẹ. Erriọ wa sẹ. Edeba wẹ o. Sazẹ Idemudia, ọgbọkpa vbọ. Sozigbo, ọ wẹ one and three, ọgbọkpa vbọ, ukpogi eha. U mu ọbiẹ, u mu ọbiẹ, u mu ọbiẹ, u mu ọbiẹ, ọ ma mu, ọ wa mu ọbiẹ, ọ wa mu, erriọ nọ, Sozigbo, iran hia wa gbele, ẹhẹn, ne a ya do yọ ni, a ba ike ni yọ, obọ ne iran hia. Wẹrẹgbe kpẹẹ. Isiaguae ye. Ọna ghẹ do nẹ vbe erha mwẹ. Ọna ghẹ do nẹ vbe iye mwẹ. Ọ rhiẹnrhiẹn egbe, emwi rhiẹnrhiẹn vbe ọ ghẹ do. Osanobua ye ẹre ne ọ ye vberriọ. Odowa nọkhua ke rhie ẹre. Ọ ghẹ do. Ọ mwẹ ọyẹn, ọ rhiẹnrhiẹn, ọ mose. Iya. Ivbi Odowa nọkhua Osanobua ke rhie ẹre ne ima vbe erriọ ọmwa nọ, ọna ghẹ do. Mu ọbiẹ ya mu ẹmwẹ na ye otọ ọghe ẹdẹnẹ, wa gie do gha biẹlẹ gbe. Ọmọ okpia khin, ọmọ okhuo khin, wa biẹlẹ gbagbe. Wa biẹlẹ, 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 biẹlẹ. U mọ biẹ kpokpo, kpokpo, kpokpo. A ghẹ i gbe nẹ ivbọ, a ghẹ i fẹko, a fẹko biẹ. Ọmọ ibungbe. Ne ọ deghẹ ivbi ẹvbo vbe ne iran i vẹ rre, iran i vẹ lado, iran vẹ odẹ eko lado, Iran vbe la odẹ Agbọn la Ẹdo. Iran vbe la odẹ Ehọ la Ẹdo. Iran vbe la odẹ Iyekogba la Ẹdo. Ẹdo do gbọn ghughu, ọ ghi hu wa. Inu ghi ivbi Ẹdo vbọ? Ivbi Ẹdo, wa vbe a biẹ o, wa vbe a biẹlẹ o, wa biẹlẹ. A biẹlẹ, a biẹlẹ, I ma gha biẹ. Mọbu mọbiẹ, I ma gha biẹ, Ẹdo gha biẹ o, isẹ. Eke a na miẹn evbare, a vbe fian ne iran. Ohan mwẹ gbe Ẹdo. Iya. A vbe lẹ evbare ke evbare hia rrọọ, ẹbọ dandan ọ ye rre oha, aka ye rre oha, ọ ye rre ogo, ọghẹdẹ ye rre ogo, iyan, erhu, igie owa, ikpẹn, imorhọ, vbọ vbe khin, egbene ikhuo ẹre, eya rre evba ni, a gha tọn ne ota ni ye, sabọ wa si amẹ yọ sakua. Vbọ vbe rre evbare na gualọ, vbọ vbe rre ugbo na gbe, wa je kue mu uwa, evbare ọre ẹfe ne okaro, evbare nunu ọre ẹfe ne okaro. Otọ Ẹdo hia ye. Otiẹn, ẹkpirro, ogui, okpagha. Ena i vbe tie imago, ogui oha. Iya, eya rre otọ Ẹdo. De emwi na re vbe owa ọmwa talọ ọmwa. Eke ne etẹn, eke ne eghọn na miẹn ẹre, ọ vbe kẹkẹ ne ovbi Ẹdo ne ọ mu otọ ọ vbe miẹn ẹre. Oghe nọ, ẹ oghe. Wa gha biẹlẹ, wa gha winna, wa ye obọ mu emwi. Ọmwa nọkpa ghẹ gbe ọgọdọbọ, ọmwa nọkpa ghẹ hẹ ye ẹre, ọmwa nọkpa ghẹ ru nẹ ọre. Iwobọ na erha ima vbe iye ima ya koko ima. Ẹdo hia wa họn, ke ne ọ ye sukuru, ke ne ọ ma yo. Iya, vbene agbọn i kha, a miẹn emwi ne I khin igho. Ẹghẹ nẹdẹ na rhie emwi ye ota miẹn nodẹ, ọ gberra nẹ. Ọ gberra nẹ, ẹghẹ ne a na khian uhunmwu ọghẹdẹ, itọ uhunmwu ọghẹdẹ, ikọbọ eva, agbanka, esisi. Ẹghẹ ni vbe gberra, wa i ma osughi igho nọ. Wa i mu iyan ladian ẹghẹ ne ọ na guan agban, osughi igho nọ. Oghe nọ, ya ghi oyiwo kẹkan, u ba ye otọ, ba ye otọ, ba ye otọ, ugbo, ya wẹ ẹga fi lẹga ugbo wẹ. Ghe oyiwo. Wẹ ghẹ gbẹgbẹgbẹgbẹ mu ẹyẹ kpo, mu a biẹki, mu osughi igho nọ. Ebe ọdọ ne ọ wa vẹ kua, ọ biẹki ogo, ọ biẹki ẹmwẹ kere na miẹn, osughi igho i nọ. A miẹn emwi ne a gie ya khin igho, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ne wa ta. A miẹn emwi ne a gie ya khin igho. A ye obọ mu, u mwẹ khian na wa dọ, u wa kọe, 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 kọe. A vbe gbẹn ihun lẹga ye, ọ wa zọ. Iya, ọ wa zọ, ọ vbe do a mọ, oko mwẹ. Ah, ugbo ne ukpo ọghẹdẹ vuọn, a ka vuọn. Ugbo ne ikpia ọghẹdẹ vuọn, a ka ye vberriọ. Ugbo ne ikpe ne ọghẹdẹ rrọọ, ẹ wu. Iya, Osanobua rha mẹ ke iso rre, ọ rhie ovẹn yọ, emwi ne hia ima. De emwi ne ọ si ẹre? Ohan mwẹ gbọmwa. Wa biẹ ọmọ iweva, wa miẹn evba ya koko iran, vbe eni Osanobua ne Udazi. Isẹ. A dia fian ma fi uwa, wa vbe biẹlẹ evba ya koko. Ẹghẹ ni gberra na, ẹdẹgbe tegbe emwi vberriọ. Emwi ne a koko ọmọ ẹre vbe. Emwa ne wa le egbegbe kevbe iran gha le, ne iran ye ọbun sẹ vbọ, iran ye miẹn evbare vbe otọ Ẹdo ni, vbe Ẹdo ni. Vbọ zẹ ne imẹ ne biẹ Ẹdo khian na miẹn evbare? A rhie igue ima hia fẹẹrẹ, a miẹn emwi ne ma vbọ. Vbene I khare khare, ọghe Osanobua ta, rhunmwuda vbo, ogie ohẹn ne ogie ohẹn ọghe Osanobua imẹ khin. Osanobua vbe fi agba vbe ẹvbo ukaro, ọ wẹ agbọn ma fo, ọ wẹ evbare na a re emwi hia fẹẹrẹ na a yan agbọn, ọ wẹ vbe fo. Agbọn ma he fo, ẹgie kẹ ye obọ vbọ. Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ne ọ rre ẹkete vbe Ẹdo, ọ gha tọ ikpẹvbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, ugha ghi gha ma, ọ ye ọkpẹ rọnrọn dugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Ovbi Uzọla rhunmwuda, ya khuo ga mwẹ, a vbe ya gu Osanobua, a vbe ya kpọnmwẹ Osanobua. Ọ wẹ baba do, ọ wẹ iye do, ọ wẹ etẹn do, ọ wẹ ẹvbo hia do, ọ wẹ ẹgbẹ do. A miẹn egbe o. Ne a ta ẹre na wa gha gba mu otọ agbọn hia.